2023 bishira 24, amashuri yabaye aya nyuma muri concours. Intara z'ico gihe zari zitatu: yari Bururi, yari Bujumbura Mairie, yari na Rumonge. Hanyuma mu vyigwa vyabaye vy'intara zigumiza abana ku ishuri, abana biga n'ufise ubumenyi buke bakamugerageza gato bagaheza amashuri, basha basanga ni zitatu. Iya mbere ni Bururi, imwe yaba iya nyuma. Iya kabiri ni Bujumbura Mairie, imwe yagira kabiri mu kuba iya nyuma. Iya gatatu ni Rumonge. Wumvise rero, umuntu yoca yibaza mbi vya biharuro vy'ukuri nivyo l'école fondamentale? Iyo tuba turavuga ubumenyi gusa, nituze turinjira mu mizi, turaba intambamyi zagiye zirakurikirana uyu mugambi. Uyu mugambi wahuye n'intambamyi nyinshi: amakuru atizwe neza, ivyigwa bitizwe neza, amasaha yavyo atizwe neza, abigisha batateguwe, abigisha batazi iyo baja n'ivyigwa batize, ubugenduzi, inspection isa n'iyahanaguwe, itahawe, baciye bagabanya mission yayo kandi ariyo bategerezwa gushira abantu ku murongo. Rero iyi école fondamentale hari iciza yazanye. Ubu abana barashika mu mwaka w'icenda. Rero umwaka wo kuva mu w'indwi gushika mu w'icenda, benshi baragira amahirwe bagashika muri ya myaka yisununuye gatoya. Ibi vya mariage précoce vyaragabanutse, ibi vy'abana baje kubaka hataragera, ibi vy'ukuri vyaragabanutse, kuko iyi si iriko iragenda, ntawihagarika. Abana rero si abigisha gusa, no muhira ubu abana bari avancés gusumba umuvyeyi. Ubu abana ivyo barondera ni vyinshi kuri ziya mbuga umuvyeyi atababwiye, umuvyeyi atabigishije. Uku rero abigisha bafise ingorane, abana abavyeyi bafise ingorane, niko n'abigisha bafise ingorane. Ugasanga umwigisha muri geography ariko abigisha forêt itakinabaho, ariko abigisha ngo iyi forêt. Rero abana bagiye bati: "Iyi riye?" Bati: "Mwigisha ngira yibagiye n'imigezi yarumye, n'imigezi yarumye, aho ntakibaho." Ariko none ubwo buhinga bubane gute n'izi nyigisho? Ah, ubu buhinga kugira bubane n'izi nyigisho, ubwa mbere hoho nuko haba recyclage mu bigisha. Erega kera hariho budget, abigisha bategerezwa kubahugurira ubumenyi. Ubu mwigisha aracakoresha ya stylo rouge, aracazi yuko hari ama notes akoresha, ikaye akarondera, akagenda muri Robert, muri dictionnaire, akaba yaje kubirondera aho azozingura amasaha n'amasaha. Umwana yigisha ashitse muhira atora Android ya se, agaklika, azabona bije byose. Ko tugomba duhindure iki na kiriya, tuzozijana he? Abana bacu bazozijana he kuri marché de travail? Niki? Reka ndaguha akarorero. Mu myaka yahera, ingene ibintu byategurwa neza kugira ngo ibisagara vyaguke, ibi bimubona, ibisagara vyaguke mu gihugu cose, habanje kuza ishuri muri kaminuza itariho ryitwa ISTO, Institut Supérieur Technique d'Aménagement et Urbanisme, riri harya muri ITS. Iryo shuri rirasohora ama promotions atari make, kubera ubuzima bwari bujanye n'ico gihe bwari buzimbutse. Ubu rero si imishahara yabaye mito, n'ubuzima bwazimvye. Politique logement twarayifatiye mu ntoki twebwe abanyagihugu, kandi yategerezwa kuba politike ya leta. Umuntu arubaka inzu, ahejeje kuyuzuza agaca yiha amafaranga ashaka. None ugomba bigende gute? Inzu yo kumusaga ugasanga ipanzwe co kimwe niyo muri Rohero, ipanzwe co kimwe niyo mu Kinindo, kuko nibo bafata ingingo. Ugasanga ibiharage ndabishaka ku giciro nshaka, umuceri abishaka ku giciro ashaka, n'undi abishaka ku giciro ashaka. Ariko vyarigeze aho guverinoma ariyo ifata ingingo. Ihagararire impande zose. Kurya yashinze igiciro ca bisi, niko itegerezwa gushinga igiciro k'ibintu byose. Ego, umuntu yovuga ati: "Webwira utuzane ibintu vya kera." Leta aho yaja muri commerce, aho yaja muri byose, ntidusavye kwija muri ivyo, dusavye ko igira régulation. Urutonde. Ishiraho, igira régulation ikurikirana, ishiraho ibiciro ko vyubahirizwa, kandi kabamwo n'ayo mahera akagaruka gufasha leta. Nagomba ndakumenyesha ko mu bisagara niyo amahera bakura ku bapangayi yinjira mu kigega ca leta. Ntituzosubira kubura amahera duhemba abarimu. Tugiye muri système nshasha, je niko mvuga. Mugabo harimwo umwaka w'icumi. Rero umushikiranganji w'ikigega ca leta agenda avyumvishe leta, agenda avyumvise abandi bashikiranganji. Muri buno buzima, umuntu wese yifuza kubaho neza. Ukubaho neza no kuba ahantu heza. Ukuba ahantu heza bituma urota neza indoto z'iterambere. Abantu benshi bama bavuga ko umukiriya ari umukwe. None ni gute umukwe yorazwa ahantu hatari heza? Ibi rero hari uwabimenye kare, maze abategurira maison de passage nziza y'akaroruhore. Ni inzu nziza igezweho, iri mu rupangu rwiza cyane, ishobora no kwakira umuryango wose. Ifise ivyumba vyiza kandi bisukuye, biremwo ibintu byose wokenera. Ibaze, ni ahantu hatuje hatuma uruhuka neza, umutekano waho wizewe amasaha yose. Kandi rero ntunagire ubwoba bwo kwakira abashitsi, kuko barabateguriye iyindi nzu bita annexe, nayo nyene ikwije vyose bikenewe. Ngaha uzozana varizi yawe yonyene, kuko ibindi vyose vyankenerwa birahari. Iyi maison de passage rero iri mu Kanyosha, hepfo yo kwa Nicayenzi ku Gindwi, aho akayaga ka Tanganyika kaguca ijya nino. Hamagara kuri zino nimero, kuko bashobora kuyigutanga: akamenyetso ko guteranya 1, 138, 368, 9, 111. Ubaheza ukarota neza. Ego, reka tubaramutse, tubipfurize kugira amahoro, amagara meza n'amafaranga. Uno munsi twongere ko ubumenyi, kuko aricyo tugiye kuvuga ko cyane. Tugiye kuvuga ku kintu giherutse guhindurwa n'ubushikiranganji bw'indero, ko hagiye gukorwa système yahahoze ya fondamentale, ibirasubirijwe n'iyahahora. Umuhinga tugiye kuganira ni Monsieur David Ninganza. Benshi twari tumuzi mu bijanye na SOGEPAE, mu bijanye no guharanira uburenganzira bw'abana, ariko kandi akaba ari n'umunyamategeko. Niwe tugiye kuyaga muri kino kiganiro. Murakoze cyane kudutumira. Turakengurutse ko mudutumiye ku kibazo kijanye n'indero. Turakengurutse ko mwadutumiye ku kibazo kijanye n'indero, akaba ari ikibazo kituraba twese. Yego. Murakoze cyane. Ibintu bijanye no gukurikiranira hafi indero y'abana cyangwa y'abakiri bato n'uburenganzira bwabo, musanzwe mubikurikiranira hafi. Monsieur David, uno munsi système éducatif irahindutse, ariko kandi yari yaranahindutse mbere. Mwebwe système mwize si y'aba bakiri bato bariko bariga. Tubanze duhagarare ngaho, aho système yahinduka ikava mu byo mu Gifaransa bakunda kwita ngo ni ancien système, ikaba hakaza post fondamental. Kiya gihe byaba mubibona, mwavyakiriye gute? Murakoze cyane. Icya mbere coco, turanezerewe kugira twumve ko ubushikiranganji bw'indero, leta, bafashe ingingo yo gusubira mu cyo twita ancien système, ni ukuvuga gusubira mu byo twahozemwo, naho bitamenyerewe cyane rwose kuko ari umuntu asubira mu byo yahozemwo yari yarabivuyemo, ariko mu gihe yahevye vyiza akabigarukako, ntaworeka gushima. Rero ibyo byaje tubona, kandi igihe iyo système yaza twarasemereye. Nka SOGEPAE twaravuze tuti: "Nyabuna murabe neza. Nta vyigwa mweretse igihugu, nta vyigwa mweretse abo mu bushikiranganji bw'indero, ico twita étude, kuko nta projet n'imwe canke umugambi uba udafise urufatiro." Ikindi naco twerekana ni ingene ata mwana akiri muto ashobora kugira indimi zine, yiga indimi zine mu mwanya umwe, hanyuma ngo aheze abitahure. Hanyuma cane cane ko mu ndinganizo vyagaragara ko ururimi rw'Igifaransa baruhohote, basa n'abarufuse. Ndaguhe nk'akarorero: hariho nko ama sections amwe canke ibisata bimwe, wasanga Igifaransa bagifise amasaha 6, bagaca babasigira isaha imwe, isaha imwe. Urumva ko biteye isoni kandi biga muri urwo rurimi. Ikindi kigira kabiri ni uko bagabanya imyaka, bakuyeho umwaka w'10. Urumva bageze kuba babongereyemo ibindi, baciye bagabanya n'imyaka. Hanyuma ikindi ca nyuma cari kibabaje cane, baciye bafata amashuri, ama cours, ivyigwa babipondaniriza hamwe, bagaca bafata umwigisha umwe agaca avyigisha ivyo yumva n'ivyo atumva. Reka ndaguhe akarorero: Igiswahili. Umunyeshuri wo mu Mugamba yize kuri lycée yitora, arahejeje igisata c'indero, aciye yigisha mu Mugamba, avuka mu Mugamba, ntarigera abona mu Bwiza ingene hasa, hanyuma aciye yigisha Igiswahili. Urumva by'ukuri nayo kwidigadiga yoshobora gutwenga. Ico Giswahili yo ayikuye. Urumva rero nk'ivyo tukabivuga, abantu bakabibona, bakabiraramangana. Rero umwigisha agaca avuga ati: "None ugira ngo hari umuyobozi azobavamo amanota mabi ngo nigishije Icongereza canke Igiswahili nabi?" Kandi aza ati: "Ataco nize." Nk'ako n'akarorero gatoyi nshatse kubaha. Ariko barabaha ama formation? Ama formation, kugira ngo umugambi uhinduke, ntuhindukira mu ishuri, uhindukira inyuma y'ishuri. Ubanza kwigisha abigisha, ico ni mbere. Hanyuma ugaca ushiraho ibitabo mfashabwenge, le matériel pédagogique. Ico ni kigira kabiri. Hanyuma ugaca ubona yuko washizeho abigisha. Kira noneho bazanye école fondamentale, niho ubushikiranganji bw'indero bwaca butangura kubura abigisha, akavuga ati: "Bampaye abigisha 1/10." Igere kuba ari umugambi mushasha utagira abigisha, utagira ibitabo mfashanyigisho, utagira bimwe twita laboratoire n'ibitabo. Hanyuma rero kandi ubona yuko n'abawukurikirana batavyize koko. Nagomba nakubwira ikintu gihambaye Abarundi tuteze kwibuka. Mbe urazi ko ubushikiranganji bw'indero muri iyo myaka nyene haje système fondamental, nta n'uwanonosoye ivy'indero azoye kubutwara? Baje mu nyuma, baje bahereza Bashasha. umuganga, umuntu yize ivy'ubuganga. Urumva rero ko nawe nyene yaraje kuba umunyeshuri, umushikiranganje kuba umunyeshuri, co kimwe. Uwaciye twara ubushikiranganji bw'indero yari umuganga? Ego, umuganga. Co wumva ingene bica bigenda muri ico gihe. Kumbure abandi nimba batavyumva, we niho reka kuvyumva, kandi asanzwe batanavyumva. Ariko ico sico nagomba guhagararako. Nagomba kwerekana ko nico kirimwo mu vyatumye umugambi ucumbagira. Ariko kira noneho nta muntu n'umwe. Ndibuka umuambasaderi umwe yatanze karorero ati: "Mwabantu, je nyine ndabaha expérience. Nabaye ambasaderi mu gihugu bavuga mu Icongereza, aho hari muri Amerika." Ati: "Ndaza aho bavuga Icongereza atari nk'ico muri Amerika, aho hari mu Buganda, Dar es Salaam." Ati: "Kandi ndagaruka ngaha." Ati: "Iyo myaka yose abana banje nta rurimi na rumwe bametiriza, ni ukuvuga ko usanga babivanze." Aho yariko aratanga expérience yerekana ko bobangira kuzana indimi nyinshi ku mwana mutoyi ataragera aho yigejeje. None ku bwanyu, nguciye mu ijambo gato, mwashaka nk'akararo dufata nyuma ari nk'abahisemo kwiga igisata c'indimi, bamwe biga Igifaransa kumbure conyene, hama haba abandi b'Icongereza n'Igiswahili vyonyene? Nagomba ndakumenyeshe ko ubwa mbere Igiswahili nticarimwo. Ubwa kera Igiswahili nticigishwa mu mashuri muri système ya kera. Hanyuma ikindi kigira kabiri, Icongereza bagiha umwana amaze kwigira haruguru, amaze gutandukanya indimi zitavangana. Bagitangurira mu mwaka w'8. Urumva rero baciye bakizana guhera mu mwaka wa mbere, bagiciye kiza na ca Giswahili rero n'Igifaransa n'Ikirundi. Wowe urumva uwo mwana yoheze akabishira mu mutwe gute? Nico gituma baciye babura na kimwe bafata. Kandi ikindi kigira kabiri, Icari kuba ciza vyari kugenda gute rero? Icari kuba ciza niki? Ni uko hateza kuba ivyigwa nk'uko nabivuze ubwa mbere, icigwa cerekana ubuhinga bushasha, système nshasha, ingiro nshasha. Mbega umwigisha azovyigisha azoba ameze gute? Mbega amasaha yo kuvyigisha nayahe? Mbega volume, mbega bizoba bingana gute kugira icigwa tuvuge ko umunyeshuri yakinonosoye? Kizoba gifise amasaha angana iki kugira umwaka w'ishuri uhere, kugira ngo cycle ihere? Ndashatse kuvuga cycle fondamental canke cycle ya post fondamentale. Nivyo umwigisha akagenda azi iyo agomba gushika, umuyobozi akagenda azi iyo agomba gushika, umugenduzi agomba azi iyo agenda gushika. Ngire nkubwire ikintu gihambaye catumye umugambi usinzikara gusumba. Kera hariho ubugenduzi, inspection bwigenga. Inspection baciye bayikura, bayishyira mu kuboko, mu kwaha k'umuyobozi. Inspection communale itwagwa na directeur communal, inspection provinciale itwagwa na DPE. Wowe warabonye umuntu yivura? Warabonye muganga yivura? Warabonye? Directeur DPE, DCE yoshobora kwigira inspection gute y'ivyo ariko arakora? Acahure gikosora rero. Acabura uwumukosora, abura umwereka ivyo akwiye gukora. Ngico ikindi canonye umugambi. Rero ikindi naco caje gutuma twiyumvira ko biriko bigenda neza bitariko bigenda neza, twarageze ahantu abayobozi baja muri compétition bonyene baradusamaza, ntitwamenye ko abana batari muri compétition ari abayobozi. Umushikiranganji arigeze kuvuga ati w'ico gihe umuyobozi azogira amanota make, abanyeshuri bazomenya ari bake, uzoronka munsi ya 20% tuzoca tumukura. Rero niho abayobozi baca bihagararako, umunyeshuri kumbure yoba ari faible akamushira ku ruhande. Ibi byarabonetse hamwe hamwe, bakajana n'ushoboye. Shuri zikunze izanke, izanse zikuke. Uwo ni umugani wa kera. Umwungere ashoye inka, iyo itagomba kunywa amazi yagira ati irazanywa canke zireke, jewe zikunze ziranywa, izindi zirataha. Rero iyo umwigisha amaze kuja muri compétition, umuyobozi, umu DPE, umu DCE ati nzoba nabo uwa mbere, ugasanga agomba kuba uwa mbere afise abana 20, uwundi agomba kuba uwa mbere afise abana 150. Hanyuma rero wa wundi yarose abana 150, yigisha abana 150, concours hagaca hamenya 100, hakananirwa 50. Wa wundi afise 20, hagaca hamenya 18, hakananirwa umwe, bagaca bavuga ko ari we wa mbere. Wewe wamenyesheje abanyeshuri benshi ninde? Nuwo hamenya 19 canke nuwo hamenya 100? Ngaho rero ahantu bagiriye gutesha ico no kwita courage, gutesha akariro abariko barakora bigashimwa. Rero ugasanga wa wundi yigisha abana 105 batanguye ari 120 mu w'indwi, barabareka barabandanya muri ubwo kugera neza buhoro buhoro, bashika mu w'icenda ari 105. Ariko wa wundi yagiye arabirukana kugira agire compétition, bagaca bashika ari 20, kandi bagatako bakamushimira. Hanyuma ntitwigere tumenya ko abafise abo abana bantu b'incabwenge. Urumva utari incabwenge yaca murungika. Nico gituma dufise abana batari bake ubona bakora mu mazu, dufise abana batari bake bayerera baje gukora mu mirima muri Tanzania. Reka ndakubwira ikintu kiza kugutangaza. Muri 2023 amashuri yabaye 2023 24, 2023 bishira 24, amashuri yabaye aya nyuma muri concours. Intara z'ico gihe zari zitatu: yari Bururi, yari Bujumbura Mairie, yari na Rumonge. Hanyuma mu vyigwa vyabaye vy'intara zigumiza abana ku ishuri, abana biga n'ufise ubumenyi buke bakamugerageza gato bagaheza amashuri, basha basanga ni zitatu. Iya mbere ni Bururi, imwe yaba iya nyuma. Iya kabiri ni Bujumbura Mairie, imwe yagira kabiri mu kuba iya nyuma. Iya gatatu ni Rumonge. Wumvise rero umuntu yoca yibaza mbi vya biharuro vy'ukuri nivyo? Jewe naragiye ndabonana n'abategetsi mu bushikiranganji, ndavugana na secrétaire permanent: nyabuna ibi biharuro muriko murerekana, turiko turabuza abigisha kwigisha, turiko turahenda igihugu. Aba sibo ba mbere n'abanyuma, aba mbere ntibavugwa. Uwa mbere si uwigisha abana bake, uwa mbere ni uwatangura abana bakagira amahirwe yo guheza yo kuhavasa ari benshi. Ari benshi. Ah oui, taux de maintien. Urumva hariho kwinjira mu ishuri, hariho no kurigumamwo no kuriheza. Iyo umuntu rero abana binjira mu ishuri ntibarigumemwo, ntibariheze, agaca agaruka kwitwa uwa mbere, wewe aho numva ko ari uba kwifatira igihugu mu gahanga. Nagomba ndakubwire yuko hari n'abana baronka ama renvoi kandi batategerezwa kuronka renvoi. Ndibuka komine imwe, ishuri rimwe, abana bari 20 mu ishuri, bageze mu icenda ari 20. Hanyuma igice ca mbere babiri ba nyuma barabirukana bati nimutahe. Ngiye kubaraba nasanze kubera ko babaye banyuma. Nasanze badanaza amagi. Ngiye kubaraba kubera ari abanyuma. Atakosa rindi bakoze. Ngico i trimestre ya nyuma barasamara, bajana kubakora concours, baca basubira abandi babiri ba nyuma bati mwe nimukora concours, mwebwe twarabirukanye, mwebwe murabaye indisciplinés. Hanyuma rero niho bantabaza nti koma induru, ntawe ucumba induru ivuga. Hanyuma abategetsi baraza bati duhereza amakaye mwabakuriyemo amanota. Nsanga ivyo mvuga narandikiye n'umushikiranganji, kandi umushikiranganji arishikirayo. Muri équipe yarungitse hariyo umugenduzi mukuru, inspecteur général. Raporo batanze nararose copie. Basanga abo bana baratotejwe, ni ukuvuga bakoze concours abo bana bamenye bose, ariko mu ishuri umwe yari afise 30% na mirongo ingahe, bisigura ko Bene kubakorera ivyo, mugabo bagumye mu kazi neza. Ego, bagumye mu kazi, kuko ushima vyateye icuka kibi. Turandika makete, turanaja kuburana mu bushikiranganji. Ni ukuvuga ko umwana hari uwo basanze bakuye amanota umunsi mukuru batari bitse, ugasanga undi bamukuye amanota itariki ya 31 buca bonanibo bari muri vacances. Urumva ni ibintu baciye bagira igihutihuti kugira barabe ingene abo bana batokora ikibazo ca concours kugira babateshe amanota. Ako n'akarorero ntanze, abo n'abamenyekanye. Hariho rero n'ahandi batamenyekana. Reka ndaguha akarorero. Barashobora gusanga mu 11, sinzi ko ariko novyita, muri première poste hamenye abana 20, mugihe ugiye muri deuxième ugasanga basigayeyo ari munani. Ugaca wiyumvira: none baba ni 13 bakwivye, bahunze, baroye hehe? Baba bahunze nyine, kuko baba bazi yuko bazoca babagosora, batazobashikana mu mwaka w'13, hazoshikayo bake cane, kugira ngo ntibahave bagabanya ca kibanza cabo. Abana bagaca bahunga, bakaja kwiga kure, abavyeyi bagatama. Rero ndashimira uyu mushikiranganje yarabitoreye ikibazo mu ibanga, twese turabibona. N'aho atabivuze, yavuze ati: amashuri, ishuri tuzosanga ririmo abana bakeyi cyane, tuzoca turifiziyona n'irindi, tuzoca turivanga n'irindi. Bisigura iki? Abana bazogenda, ariko iyo umwana agiye, n'umuyaya batashe, abigisha baca baba redéployés, baca bagenda ahandi. Ni ukuvuga ko umwigisha yaba ahanywe. Rero abo bantu narinze kuvuga, benshi baciye baje guhamagara ahubwo abana: garuka ku ishuri, garuka ku ishuri. Ngivyo rero ivyagiye birabangamira l'école fondamentale. Iyo tuba turavuga ubumenyi gusa, nituze turinjira mu mizi, turaba intambamyi zagiye zirakurikirana uyu mugambi. Uyu mugambi wahuye n'intambamyi nyinshi: amakuru atizwe neza, ivyigwa bitizwe neza, amasaha yavyo atizwe neza, abigisha batateguwe, abigisha batazi iyo baja n'ivyigwa batize, ubugenduzi, inspection isa n'iyahanaguwe, itahawe, baciye bagabanya mission yayo kandi ari bategerezwa gushira abantu ku murongo. Abayobozi n'abigisha baciye baja muri compétition aho ko abana aribo baja muri compétition. Rero bwawe ntiworeka gushima. Ariko n'ubundi nibaza ko mutaravye ku ruhande rumwe, nta kintu none ciza co gushima kuba fondamentale imaze imyaka ngira ishika 14. Naho reka gushima, erega nta kibura ako gisiga. Kigira impande. Yego, by'ukuri. Erega naho imodoka yoba iri kigendo kwishaka irigisha abantu, baravuga bati: nacuma muja mw'ibarabara zizobagonga, kuko hari abantu yahitanye. Urumva ko naho yakoze icaha, hariho abaca bibanga badasubira kurekera mw'ibarabara. Rero iyi école fondamentale hari iciza yazanye. Ubu abana barashika mu mwaka w'9. Rero umwaka wo kuva mu w'7 gushika mu w'9, benshi baragira amahirwe bagashika muri ya myaka yisununuye gatoya. Ibi vya mariage précoce vyaragabanutse, ibi vy'abana baje kubaka hataragera, ibi vy'ukuri vyaragabanutse. Hanyuma ikindi kigira kabiri, aba bana binjira mu gisirikare no mu gipolisi, ubu bagenda bahejeje mu mwaka wa gatandatu. Benshi baba ari bake, baba ari bato, abandi ntibabemerere kujayo kubera Mu minsi imyaka. iheze, mutamu David, wasanga abigeze u sixième bakuze. Uwo munsi benshi ahubwo bashika mu w'9 bakiri batoya. Umuntu yohava yibaza ati: mbega bari bakuze kubera iki? Ica mbere coco, batangura imyaka ikuze, batangura batevye, ico ntitwabe tugideha. Hanyuma ikindi kigira kabiri, mu mwaka wa gatandatu barakora concours. Concours rero amahirwe yari make, nka twebwe twize ata collège rihari, ata collège iriho, ata lycée municipal ariho, ata lycée communal iriho. Urumva amahirwe Kuja mu ndaro. yaba ari make. Waguma aho nyene. Nico gituma umunyeshuri ashobora no kwiga imyaka 6, 7, mu mwaka wa gatandatu. Ariko abubu amahirwe ni menshi yo kuja mu windwi, kuko ibibanza vyo mu windwi ni vyinshi. Amashuri menshi, amakomine menshi yagiye arugurura amashuri. Ngico icatumye abana bashobora kubandanya mu mwaka w'indwi bakiri bake, nta mwana atahabaye gusamara kunini canke ibibazo bindi akimara imyaka 3 ari mu mwaka mu ishuri rimwe. Ngico rero icatumye bashobora kubandanya. Rero iyo ivyo biza, concours yikorerwa muri 6e, mu wa gatandatu, urumva ko ba bana bari guhava bananirwa, ntibagire ahandi baja. Ariko ubu niyo ananiwe arashobora kuja mu mugambi wiwe, kuko arakuze, arashobora kugira ico umuhaye, uramuha umutaha akadandaza, kuko imyaka yarisununuye, arakuze. Hanyuma hari n'ibindi vyigwa bari bashizemwo, ibi byerekeye gutunganya imigambi. Ibi vyerekeye gutunganya imigambi ni ivyigwa vyiza cane bishobora gufasha umwana kwiyungunganya. Mugabo kumwe nakubwira ko wasanga ivyigwa tuterekanye neza, mbega bizogira amasaha angana iki, bizokwigishwa n'umwigisha ameze gute, n'ivyo vyigwa vyaciye bicumbagira, ugaca usanga na wa mwana ahejeje adashobora kugira poulailler y'inkoko, adashobora korora inkwavu, adashobora kugira ca kindi na kiriya, kandi vyari vyiza. Urumva rero simpave nanje ndondogora ngo mpave mbona ibitagenze neza gusa, harimo n'ivyagenze neza. Hanyuma ikindi naco, vyaratumye abanyeshuri biga ari benshi. Nta shuri na rimwe ridafise, nta mukacimbiri, nta mutumba n'umwe udafise ishuri, nta quartier n'imwe idafise ishuri. Vyatumye abana biga ku murindi munini. Urumva rero kandi iruhande y'ivyo, habaye n'ama université privé n'ama institut privé menshi. Kubera iki? Bari bafise abayajamwo. Iyo ufise benshi bahejeje école secondaire, bahejeje amashuri yisumbuye, benshi bakenera kuja muri kaminuza. Nabo rero baciye bashiraho amashuri ya kaminuza, bayashizeho uko babona bashobora kuvyiga. N'uwo n'uwundi mugambi mwiza école fondamentale yazanye. Inyuma ikumbure ya fondamentale, bahejeje amashuri, harimo abadahitamo bashaka kubandanya izo kaminuza cyangwa kumbure bakazibandanya inyuma y'imyaka, ngira kuva imfura zize fondamentale, mengo zaje 2019, niyo zaje wa 13. Hari ikigwa muba muragira ngo tugereranye résultats zaba bize fondamentale n'abize imbere yaho bagiye mu buzima busanzwe? Abantu usanga bariko baraganya, hariho abantu batatu. Umuntu wa mbere aganya ni abanyeshuri biga muri kaminuza. Abanyeshuri biga muri kaminuza baribaza: mbega ababigisha bibaza ko twaciye mu ishuri canke ntitwaciye mu ishuri? Ababigisha baribaza ko ari faiblesse dufise, canke bariko batubaza ivyo tutigeze, ivyo tutazi? Kuko abigisha muri kaminuza barakuze, benshi bize dans l'ancien système. Rero bagaca babaza nk'uko bamye babaza abigisha abanyeshuri ba kera. Ariko kandi n'inyigisho za kaminuza ntizahindutse. Nico naho zahindutse, ntizahindutse kuri urwo rugero. Erega école fondamentale yahereye muri secondaire. Mu bisanzwe école fondamentale yateza guhera mu mwaka wa mbere, ikagenda iraduga gushika aho ishika muri kaminuza. Bwabo urumva nta nzu bahera hagati, inzu bayihera mu mushinge. Icya mbere nico. Hanyuma ahandi école fondamentale yari guhera mu bigisha, ari guhera muri kaminuza, kugira ngo ibanze yigishe abazoza kwigisha l'école hasi. fondamentale hariya hasi. Tubanze turonke umwigisha ashobora kwigisha les cours combinés. Uzubaze muri ENS, abahejeje ENS ya kera, apana iyi y'ubu, ya kera, mu myaka ya 70 n'iyindi, wasanga yiga biologie na chimie na éducation physique, wasanga yiga ikirundi, akiga igifaransa, akiga icongereza, kugira ngo azoze kuvyigisha muri école secondaire. Abo rero nibo twatangura. Ubu rero no kuvuga ko ishuri ryatanguye abo batarabaho. Sinzi aho nigeze kubona ishuri rimwe, iyi lycée municipale Kinindo murayibona, ijya amashuri yaruguruye neza kuva mu w'indwi gushika mu w'13, itagira umuyobozi, itagira préfet des études, itagira préfet de discipline, hari abanyeshuri n'abarimu gusa. Hanyuma Batagira ikibatwara. Bati: "Mbega ibi byagenze gute?" Ibi ndabivuga kuko jewe narishikiye mu bushikiranganje ngiye gusaba, ntinyabuna iri shuri ntirigira umuyobozi, nta muntu n'umwe ahari. Ico gihe nca ndaja kwa DPE, ndakoma amashi, ntinyabuna raba muri bajya bigisha umwe umugire directeur AI, azoca akora ivyo bikorwa, azoca aronka n'ikashi. Aho nabikubwira kuko nije nari président wa comité de gestion de l'école. Naho nyene abavyeyi twiyungunganije tuti: "Iri shuri ribayeho ata nzego ziri uko turi abavyeyi, reka rero tubisabe ko bari twegereje." Rero uwo muyobozi waramuduhereza, abavyeyi tuca turimenya ku bisigaye vyose, haba ibitabo, haba ordinateur, haba photocopieuse, haba umuyobozi abona gutwara abana. Ryari ishuri yo mfite ataco. Ishuri rya leta kandi ico gutwenza rero ataco ryategerezwa kubura. Aha ndiko ndavuga ku gusamara. Iyo umuntu asamaye ntagire indinganizo hakiri kare, akazana abana hagati y'impome zine atabiteguye, intambamyi bijana navyo. Nagomba ndakumenyesha ko uwo muyobozi yabaye directrice AI haheze imyaka 2 yose, imyaka 2 yose, ntawompinyuza kuko ivyo ndabifitiye ivyemezo. Nawe nyine naho uja kumubaza yobikubwira. Ubu no mu komiseri muri CNDH. Rero ngiyo rero fondamentale ingorane yagize: bashize abana hagati y'impome zine atabigisha bateguye, abigisha nabo baca baja kwiga muri vacances. Rero ni ukuvuga ko umwigisha n'umwana biga bose kira. Noneho rero abo bigisha ubu bafise ibibazo, cane cane abigisha bo mu bisagara. Aba bana hasigaye hariho imbuga ngurukanabumenyi zigisha, ugasanga umwana wenyene ariyigisha ivyo azi, n'umwigisha wewe ntashobora kubimenya. Nazi. Ntabizi. Umwigisha akagira ati: "Mbega ibi bintu bamboheye ko nibihe?" Okay. Muriko muratubwira ko kuri zirya mbuga. Nariko ndavuga ubu abigisha ntiborohewe, agere kuba bamuhaye ibintu atize, atumva, aca yigisha abana, baca baja kubirondera kuko babonye umwigisha atavyo ashoboye. Ubu ku mbuga ngurukanabumenyi za Chat GPT, za Meta, ni vyinshi abana bironderera, ugasanga umwigisha bahaye devoir canke interrogation, bo babirondeye, umwigisha akabona correct cyane. ivyo bazanye aba bana ko ntabibigishije, babikuye hiye? Umengo ni ingénie. Urumva rero umwigisha aca atangura kugira complexe. None uhava umubwira ko atari vyo, ko umukosora, umuhe amanota 9/10, uhava ureka kuyamuha utazi n'ivyo yanditse ko ari vyo nuko atari vyo. Ugaca usanga rero aba bana izi mbuga ngurukanabumenyi zishobora gufasha. Ubwa mbere wo ntawe ushobora kuvuga ngo ntibisubire inyuma, kuko iyi si iriko iragenda, ntawe uyihagarika. Abana rero si abigisha gusa, no muhira ubu abana bari avancés gusumba umuvyeyi. Ubu abana ivyo barondera ni vyinshi kuri ziya mbuga umuvyeyi atababwiye, umuvyeyi atabigishije. Uku rero abigisha bafise ingorane, abana abavyeyi bafise ingorane, niko n'abigisha bafise ingorane. Ugasanga umwigisha muri geography ariko abigisha forêt itakinabaho, ariko abigisha ngo iyi forêt rero, abana bagiye bati: "Iyi iriye?" Bati: "Mwigisha ngira yibagiye n'imigezi yarumye, n'imigezi yarumye, aho ntakibaho." Ariko none ubwo buhinga bubane gute n'izi nyigisho? Ubu buhinga kugira bubane n'izi nyigisho, ubwa mbere hoho ni uko haba recyclage mu bigisha. Erega kera hariho budget, abigisha bategerezwa kubahugurira ubumenyi. Ubu mwigisha aracyakoresha ya stylo rouge, arashazi yuko hari ama notes akoresha ikaye, akarondera, akagenda muri Robert, muri dictionnaire, akaba yaje kubirondera aho azozingura amasaha n'amasaha. Umwana yigisha ashitse muhira atora Android ya se, agakirika, azabona bije vyose. Urumva rero ni vyiza ko uyu munsi abigisha bamenya bahagira ama recherche. Ubwa mbere coco turazi ko Abarundi dusanzwe turi binebwe. Nimba ubwo buryo batobuhabwa na leta, hariho abafise amikoro make, usanga n'izo telefone zigoye. Urakoze cyane. Iyo uriko ndakunda ibibazo by'abamenyeshamakuru. Hari aho bavuga ikintu bakizi, muti amikoro arashobora kuba make, n'izo telefone ziragoye. Mbere sinzi aho nagiye nsanga abana bicaye hasi muri iryo shuri, ariko ndiko ndarengana nsanga impene zimanitse zirenga zine zitanu, kandi ngarutse nsanga za mpene zigire zihere, zaherejwe na ba bandi nyene. None umuntu mushobora kurya impene zine zigahera, mwananiwe kugura intebe, bigenze gute? Mbega none uwo mwigisha adashoboye kumva yuko outil de travail, igikoresho ashobora gukora gituma akazi kiwe kagenda neza, uwo mwana niwe yokironka nawe ntakironke? Ahubwo ni guhimiriza guhindura ingendo, guhimiriza guhindura ingendo. Iyo turiho turavuga ngo uko twese ko twarezwe, urazi ko kenshi na kenshi hari abavyeyi bo tubivuga ngo abana bacu baragoye, uko siko twarezwe. Twebwe twarezwe ku ndero y'abavyeyi bacu, kuko abavyeyi bacu bari bafise ubushangira akarimbi, natwe badushingira akarimbi. None umwana w'ubu ubwo bumushingira akarimbi kandi ashobora kuzunguruka isi yose yicaye muri sari wawe, ubwo bumushingira akarimbi. Ubu mwana w'ubu arakubwira politike yo muri Etazuni, umwana w'ubu arashobora kuvuga amazina y'abaperezida, ukibaza mbega mwigisha arabizi? Ugaca usanga na mwigisha ibyo uwo mwana avuga ntavyazi. Rero ni vyiza ko duhindura ingendo, tukareka kugira marche sur place, twakompanye nos enfants. Ubuyoberwa bize n'abatize, n'abize ntibashoboye gukurikirana abana babo. N'abize usanga bariko baridoga bageze ku kazi ngo telefone yanje, ngo usanga aba bana barayinjiyemwo, ngo bashizemo ikintu ntazi, ngo bashizemo ikintu ntumva, ngo n'abashitsi muhira ngo babikuremwo ntibishoboka. Wabyumvise? Abana bageze aho bishyiramo ama application bonyene mu gikoresho se akoresha na nyina wiwe. Muri buno buzima umuntu wese yifuza kubaho neza. Ukubaho neza no kuba ahantu heza. Ukuba ahantu heza bituma urota neza indoto z'iterambere. Abantu benshi bama bavuga ko umukiriya ari umukwe. None ni gute umukwe yorazwa ahantu hatari heza? Ibi rero hari uwabimenye kare, maze abategurira maison de passage nziza y'akaroruhore. Ni inzu nziza igezweho iri mu rupangu rwiza cyane, ishobora no kwakira umuryango wose. Ifise ivyumba vyiza kandi bisukuye, birimwo ibintu byose wokenera. Ibaze, ni ahantu hatuje hatuma uruhuka neza, umutekano waho wizewe amasaha yose. Kandi rero ntunagire ubwoba bwo kwakira abashitsi, kuko barabateguriye iyindi nzu bita annexe, nayo nyene ikwije vyose bikenewe. Ngaha uzozana valise yawe yonyene, kuko ibindi byose vyankenerwa birahari. Iyi maison de passage rero iri mu Kanyosha, hepfo yo kwa Nicayenzi ku Gindwi, aho akayaga ka Tanganyika kaguca ijya nino. Hamagara kuri zino nimero kuko bashobora kuyigutanga: akamenyetso ko guteranya 1 438 368 9 411. Ubaheza ukarota neza.